إلى حضرة المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته الكرام وصحابته وقرابته لرسول الله أجمعين، وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ولآبائنا وأمهاتنا ولجدنا ولجدتنا ولجميع الأموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. وذكر أن آدم عليه السلام قال. Iyalah. وذكر, dan disebutkan, أن آدم عليه السلام قال. Disebutkan bahwasanya Nabiullah Adam alaihi salatu wassalam berkata, إن الله تعالى أعطى أمة محمد صلى الله عليه وسلم أربع كرامات ما أعطانيها إحداها ما أعطانيها, kaya itu nah. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan akan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam empat kemuliaan. ما أعطانيها, yang tidak Ia berikan kepadaku. Jadi, ujar Nabi Adam nih, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi umat Nabi Muhammad empat macam kemuliaan, nang mana empat macam itu tidak diberikan Tuhan lawan aku. Aku ja kada dapat, umat Nabi Muhammad dapat. Kai nih kada dapat, harau cucunya dapat. Nyala, kai kita siapa ya? Datu kita Nabi Adam. Tapi kada apa-apa, cucunya jua kita nih, cucu Nabi Adam, harat cucu harat kai. Harat kai jua, amun kadada kai kadada cucu. أن قبول توبتي كان بمكة. وأمة محمد صلى الله عليه وسلم يتوبون في كل مكان فيتقبل الله توبتهم. Ujar Nabi Adam nih, Allah memuliakan empat macam nang kadada aku dapat. Salah satunya bahwa أن قبول توبتي, bahwa diterimanya taubatku, كان بمكة, diterimanya di kota Makkah. Aku, jar Nabi Adam, bataubat di mana-mana, minta ampun lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala atas satu kesalahan aja. Yang lah, napa ya? Tamakan buah khuldi nang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang lain nikmati aja. Makan aja, hai Nabi Adam, apa haja nang ikam handak ambil aja. Cuma jangan tuh buah itu sebuting aja. Itu aja jangan diparaki, apalagi memutik. Sakalinya gara-gara iblis, ya Allah, iblis nih menggoda Nabi Adam, dendam inya. Pokoknya aku keluar, harus keluar jua ikam. Aku keluar, aku diusir Allah, ikam pun harus keluar jua. Sama-sama kita. Bila ikam kada dapat, aku pun kada dapat. Urang barabut cewek, ya Allah. Bila aku kada dapat, ikam pun harus kada dapat jua. Pokoknya biar aku kada dapat, ikam kada boleh jua dapat. Disihirnya tu pang sampai biniannya gigilaan. Nah, misalnya, ikam, gara-gara ikam, hai Adam, aku terusir. Ikam pun harus keluar jua. Nah, itu lalu akhirnya Nabi Adam ini tamakan buah khuldi. Tapi ujar Iblis nih lawan, bepandir lawan Mister Corona. Ikam nih, wahai Corona, bangat pada aku. Aku ini, jar Iblis, bujur ai, nang mangganggu urang sembahyang tu aku. Nang maulah urang tu batianan badahulu aku jua. Nang maulah urang bazina aku jua. Nang maulah bercerai dua laki bini aku jua. Tapi aku kada suah malarang urang, kada suah malarang urang nang sembahyang, kada suah. Malarang supaya masjid ditutup kada suah. Ikam, wahai Corona, harat banar manutup ka masjid. Urang biasanya basalaman, aku biasa ai, ikam disariki mau basalaman. Jadi itu nang kaya Fir'aun jua tuh. Fir'aun tuh ujar Iblis, aku ni bujur ai harat, tapi kada suah mangaku Tuhan. Ikam mangaku Tuhan, wahai Fir'aun. Bungulan banar aja. Jadi Iblis nih, harat-haratnya aku kada suah mangaku Tuhan lagi. Jadi Iblis ni ikam kada mau kalah inya. Iblis ni harat jua, cuma inya kada suah mangaku tuh Tuhan. Dan Iblis ini nya bila badoa dikabulakan Tuhan, nya minta supaya panjang umur dikabulakan Tuhan. Iblis tu lah dikabulakan Tuhan demi untuk mahancurakan kita. Kaya apa kita nih lah sebagai umat nang disayangi Allah nih, badoa makinnya ai dikabulakan Tuhan, ya lah. Iblis nang dimurkai Allah Ta'ala aja dikabulakan Tuhan doanya. Nya minta supaya kada mati sampai hari kiamat, dikabulakan Tuhan. Ya Allah, sampai hari kiamat kada mati-mati Iblis tu inya. Sarik banar nih Iblis mendangar kaya ini nih. Nah, bahwasanya diterima taubatku, jar Nabi Adam, di Mekah. Sedangkan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu yatubuna fi kulli makanin. Mereka bertaubat pada tiap-tiap tempat, fayataqabbalallahu taubatahum. Maka menerima oleh Allah akan taubat mereka. Di mana haja inya tasalah, lalu minta ampun, ditarima Tuhan taubatnya. Asal bujur-bujur aja bataubat lawan Allah Ta'ala. Kada lagi maulangi. Kada lagi tu pang, talak tiga sudah lawan main badom tu sudah. Talak tiga sudah lawan karaoke. Talak tiga lawan menjablay itu, ampih tu pang aku sudah. Imbah aku masuk Darul Ilmi, kada lagi tu pang sudah nang kaya itu. Nah, itu taubat ngarannya. Jangan taubat sambal. Pina padas-padas handak pulang, ya lah. Malihat kawan kena, ikam ujiannya urang pondokan tu itu pang, kakawanan mambawai kena. Ikam di sini aman sini. Sama-sama jadi urang baik barataan, insya Allah Ta'ala, ya lah. Tapi ini nah, isuk Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Apa Sabtu tu? Bulikan. Nah, di rumah tu ikam kaya apa? Hanyar kaluar pintu gerbang sudah ada ujiannya sudah. Malihat bibinian nang masya Allah. Nah. Babuat di taksi, mah tatap ai di higa. Lain acil kada, lawan urang SMA. Putih urangnya, macam-macam tu pang sudah. Kaya apa ikam, subhanallah, subhanallah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Di kampung kena bulik ka rumah pulang. Bulik bapa betapih kah, besalawar kah, begamis kah? Atau baju nang bagambar kura-kura ninja kah? Jadi Ustaz harapakan ikam ni kan urang pondokan ya lah. Karena pakaian kaya urang pondok jua betapih kah, tapi besalawar pang di dalam lah. Kalau tit ja. Nah, melihat kada tahan urang lalu naik impar. Tapih, begamis misalnya. Nah, tapi babulang, wah, lahan pada Wali Songo lagi tuh. Karena bagus saja, tapi sampai ke rumah. Jangan melihat orang-orang nang pina bakaraokean, singgah sakalinya babulang tadi bajugit jua. Nyawer jua sakalinya. Nah, jangan. Nah, itu kena digodain. Napa godaan di kampung ini ya? Kakawanan datangan. Nang orang-orang nang pernah merasa cinta lawan ikam datangan lawan ikam. Lalu CLBK, cinta lama bersemi kembali. Pahadangan 10 hari aja libur, setengah bulan misalnya, uma hilang, Jurumiah hilang, Sarasitin hilang, apalan saraf hilangan. Dapatnya nang CLBK tadi itu nah. Nah, mancukan, makanan, ke mana-mana, ke pantaian, uma. Nah, silakan aja ikam bulik bakalu nih, batamu lawan mama, batamu abah, ya Allah. Itu. Atau batamu lawan calon tadi itu nah. Nah, di situ ikam tahu kina kaya apa ikam sanggup kada manyandang iman, manyandang ilmu, darul ilmi mulai ujung rambut sampai ujung kaki. Bang, nang parak masjid, rajin-rajin ke masjid, tampakakan ikam tu urang pesantren. Ya lah. Supaya urang nang di sabalah rumah ikam, kawan-kawan ikam, atau ading-ading kawan ikam tu, kina insyaallah anu, nak ai, kina bila anak ulun lulus kina kelas 6, ulun antar ka Darul Ilmi jua. Nah, ikam bila inya masuk ka sini kan dapat pahala, karena sebab ikam buhannya masuk Darul Ilmi. Lalu ikam kada alim, inya alim, tetap ikam dapat pahala terus. Apalagi ikam jadi urang alim besar kina, ya nak. Baniat. Baniat kita handak jadi urang alim tu bagus saja, kenapa ya? Karena urang alim sudah mulai diambil Tuhan. Nah, hari ini, ya Allah, malam tadi tu abahnya Ustadz Imam. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Siapa lagi? Buhan ikam pang sudah, insyaallah nang mangganti barataan kina. Amun jadi polisi banyak haja polisi sudah. Tentara banyak haja. Jadi bupati barabut urang. Jadi gubernur nah, satu naik, naik dua, tiga, apa-apa kan naikannya. Barabut. Tapi kalau jadi tuan guru, kadada yang barabutnya. Di kampung tu paling saikung, paling badua, ya lah. Jadi polisi balima di kampung ikam tu. Nah, jadi carilah sesuatu nang urang jarang maambil, ya kan? Yaitu mangganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kena mun kadada urang alimnya, bila kadada urang alim tu, bumi ini nang kaya kadada bintangnya lagi sudah. Kadap kena. Urang bingung, kenapa yu kadada pemimpinnya, kadada yang dipercaya lagi sudah. Nang mahutbah tukang bica, nang kuliah subuh pemulung. Kadada lagi tuan guru, matian sudah. Masing-masing imbah mambasuh kandaraan, basimpak ha pulang, langsung mahutbah Jumatnya. Kadada suah terjadi lagi kaya itu. Tapi kalau sudah kadada urang alimnya, bisa saja terjadi. Yang penting Jumatan. Berhubung hatibnya kada datang, Jumat ditunda hari Sabtu jar. Suatu ketika kan bisa batamuan kena Jumat hari Sabtu tu ada. Masjid berhubung urangnya balimaannya, libur Jumatan jar. Nah, amun kadada urang alimnya. Ya nak, makanya ikam bujur-bujur belajar. Ya Allah, mudahan jadi urang alim barataan. Niatakan mengganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku, jar Nabi Adam, bataubat di Makkah haja diterima. Wa ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sedangkan umat Nabi Muhammad, mereka bertaubat di mana haja tempat, fayataqabbalullahu taubatahum, maka menerima oleh Allah akan taubat mereka. Asal bujur-bujur haja kita bertaubat, insya Allah diterima Allah Ta'ala. Selama roh masih ada, masih ini belum sampai ke karungkungan lagi, matahari masih terbit di sebelah timur. Kalau sudah matahari terbit sebelah barat, tutup berarti sudah pintu taubatnya sudah. Nah, matahari terbit sebelah kanan, barat ke timur kah? Timur, karena terbit, tinggalamnya di barat. Kaina ada saatnya matahari itu terbitnya di sebelah barat, tinggalamnya di timur, behurup. Itu berarti sudah parak kiamat tuh sudah. Atau kita sudah, nih roh sudah kada kawa basuara lagi, sudah roh keluar, sudah parak sudah. Ya, nah, itu kada kawa lagi sudah, nah, mati sudah. Ya, nah, Fir'aun sudah tinggalam sudah, ungal-ungal sudah di banyu. Wahai Musa, aku percaya haja lawan ikam, Tuhanku, Tuhan Musa. Jadi jar Tuhan, lambat. Semalam waktu hidup, waktu ikam sehat, kada maakui aku Tuhan. Bahkan ikam jadi Tuhan ha pulang. Ana rabbukumul a'la, akulah Tuhanmu nang paling tinggi, jar. Nah. Fir'aun, apa kehebatan Fir'aun tuh ya? Jadi mangaku Tuhan, kada suah garing aja, kada suah garing, saumuran kada suah garing, jadi Tuhan sakalinya. Jadi untung jua panggaringan tuh bagus jua. Supaya jangan jadi Tuhannya lah. Artinya saurang ni lamah, kada kawa baapa-apaan. Tapi jangan jua pang minta garing tarus. Yang kedua, والثاني إني كنت لابسا. Aku bapakaian, إني كنت لابسا, sungguhnya aku bapakaian, babaju Nabi Adam tu dalam surga, pakaian surga 70 lapis. Pakaian surga tapi kada panas. 70 lapis bidadari surga tu ja pakaiannya lah. Tapi mulai luar sampai ke dalam tembus pandang. Amun kita 70 lapis tu hilang urangnya, panas banar kaya badut tu pang sudah. Tapi kalau bidadari dalam surga itu pakaian mereka 70 lapis, mulai luar kalihatan, darah aja bajalan kalihatan, ikam makan wadai kalihatan gugur wadai itu ke dalam parut. Tarang banar. Bujur ai 70 lapis, tapi kada panas. Kamudian pulang kalihatan awak di dalam. Bah, kaya apa ikam tarang? Amun kita, mun artis-artis tarang, yang lah baju kintat atau baju napa, dinding kah, baju tahata anu tirai jadi baju. Nah, itu tarang ai ha. Cuma kalihatan tahi lalat aja kalihatan sedikit. Kemudian pulang ada sedikit bintik kalihatan. Itu bajunya tipis, kada balapis. Tapi kalau dalam surga itu lapisannya 70 lapis tapi kalihatan. Maulah bila malihat lawan bidadari tadi, lalu handak tarus semangat. Nah, ya lah. Jadi bapakaian jua Nabi Adam nih. فلما عصيت, manakala aku berbuat maksiat, jar sidin. Manakala aku berbuat maksiat, tamakan buah nang dilarang Tuhan. جعلني عريانا, menjadikan Allah akan aku عريانا, berarti lanjang. Kada babaju lagi, kada basalawar lagi sudah. Tapacul hari itu jua. Imbah mamakan buah tadi, tatilanjang Nabi Adam. Ikam suah kah mamambil iwak kawan langsung tatilanjang? Hilang iwak kawan langsung tapacul salawar. Kada suah lo lagi. Kita kaya apa haja maksiat kita lawan Allah Ta'ala, kaya apa haja maksiat kita lawan makhluk, kawan, kada suah kita tapacul salawar. Langsung kalihatan, wah, aja lawan asa paranakan kalihatan. Ah, napa nih, napa? Iya, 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 nah. Uma, maka mulai masuk pondok sampai kelas 6 kada suah balarap. Misalnya tuh kalihatan, uma. Itu amun mancari iwak ikam barandam dikira hundang sarangnya. Ya lah. Urang tiap hari 40 hari barang dilarap. Nah, inya dalam awak kita nih ada nang bapanjang, ada jua nang kada bapanjang. Nang bapanjang itu sunat dipotong, kaya kuku. Ya lah, apalagi sisingut bapanjang, nah itu sunat dipotong itu. Ada nang bapanjang lagi nang kada sunat dipotong, napa ya? Sakali haja sunatnya dipotongnya waktu basunat. Hati-hati dok ai, ya anak ulun nang pertama disunatnya, tai mun nang kadua habis. Nah, jadi 40 hari, ya lah, dililihati. Ini bakutu sawat. Gatalan aja, sangkadian. ليس الفتى بلا, tidak dinamakan pemuda kalau kada basangkadian, ya lah. Tapi biasa tu penyakit pondok. Ikam pang cuma handak salawar tu, nah, urang dijamur, di anu, dibilas, hanyar dijamur. Ini kada, imbah mamakai plek ja langsung. Ular tanah ada di situ, ular napa macam-macam ai ada di salawar. Kaya apa kada gatalan, ya lah. Nah, tapi nang gatalan haja payu, apalagi nang kada gatalan, ya lah. Itu nang dicari urang kina, nah, garis gatalannya tu nang dicari. Kenang-kenangan pondok 6 tahun, ya lah, ada garisnya. Amuntai, Banjar kalihatan petanya di situ. وأمة محمد صلى الله عليه وسلم, sedangkan umat Nabi Muhammad, يعصون عراة, mereka berbuat maksiat batelanjang, فيلبسهم الله، فيلبسهم الله, maka memakaiani akan mereka oleh Allah Ta'ala. Kita nih, urang umat Nabi Muhammad nih batilanjang berbuat maksiat, dipakaiani Tuhan bebaju. Kalau ai urang misalnya berbuat zina tu lah, batilanjang kalo nih. Sakalinya, sakali tuntung, hilang baju, tarabang. Kadada kisahnya kaya itu. Setiap batuntung menggawi maksiat, berat batilanjang misalnya, tatap aja dibabajunya, kawa babaju nih nah. Ah, mana bajuku, mana salawarku tadi, oh, tadinya kawa haja. Aku, jar Nabi Adam, sakali haja berbuat maksiat, harau tatilanjang langsung. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka berbuat maksiat rahat batilanjang, bapakaian imbahnya. Ya lah, itu untungnya. Tapi jangan jua ucuba ni pang sakali kena jar. Handak berbuat maksiat batilanjang, tapakaian ni kada ya. Nah, jangan itu. Artinya penghargaan, kamuliaan yang diberi Allah nih, Allah memberikan kesempatan lawan kita, kalau inya bataubat, kena ayu jadi pakaian nih. Jangan disupanakan umat Nabi Muhammad nih, sehingga walaupun berbuat maksiat batilanjang, diberi Tuhan jua pakaian masih. Nah, tapi mun Allah Ta'ala handak manampaiakan siksanya, bisa saja, ya kalo, imbah sudah tuntung manggawi maksiat tadi nih, berbuat zina. Nah, sakalinya imbah tuntung, kada kawa dipacul lagi sudah. Terjerikit di situ jua. Napa nih kada kawa diapacul-pacul, kada kawa diapa-apai. Nah, subuh sudah, kayapa nih, kayapa nih, kayapa nih aja. Tahu aja, ya udah, kada kawa jua. Nah, sakalinya di higa sakulahan nah pulang. Manggawi tadi tuh, subuh urang azan kada kawa dipacul-pacul. Imbah itu sakali siang, ketahuan urang misalnya. Bisalah terjadi nang kaya itulah. Bisa saja. Ya lamun Allah mahandaki tuh, jangan ditantang-tantang itu. Kalau misalnya banyak, kalau kehormatan umat Nabi Muhammad ini tahulah bila maksiat batilanjang kan dipakaiani Tuhan, coba kena aku menggawinya jar. Nah, kalau tatilanjang bujur atau kada kawa dilapas. Ada kalo kisah nang kaya itu tuh, apa ngarannya nih? Hah? Imam Malik nih lah, di zaman Imam Malik. Waktu itu bibinian meninggal dunia. Ya lah, imbah meninggal dunia, lalu dipanggil tukang pamandian. Kan bilanya bibinian, bibinian jua mandii nih. Sakalinya bibinian ini nih sambil mamandii, sambil manggusuki, basasambat. Pas waktu manggusuk kamaluan si perempuan tadi, ini rancak nih ka pambatuan nih jar. Ini rancak nih, ini rancak banar aja sambil manjapai-japai nang punnya binian tadi nih. Sakalinya Allah handak manampakakan bahwasanya si binian tu kada bujur nang kaya itu. Akhirnya pas handak pindah ka lain tangan manggusuk tadi, kada kawa dipacul lagi. Nah. Tajarikit di situnya tuh. Nah, di situnya tajarikit. Akhirnya kaya apa, kada kawa diapa. Menangis, tolong, tolong, tolong. Nah, apa jar urang, wahai pamandian, ini tanganku kada kawa dipacul lagi, maka pas banar di situ nah. Nah, bini ini kaya apa? Lalu ulama Madinah musyawarah. Ujar ulama sebahagian, potong tangannya. Ujar saikungnya, apa? Potong tangan tu maling. Nyancuntan apa di situ? Apa yang dicurinya? Nah, baandak pas banar pang di situnya tuh nah. Baandak. Nah, kaya ini tangan. Nah, kada kawa dipacul lagi. Jadi jar ulama potong tangannya supaya kawa dikuburakan. Tapi amun dipotong tangannya, tangan nang tadi tabawa ka mati. Bajirikit situ sampai ka kubur. Jadi jar saikung ulama pulang potong kamaluan parampuan tadi. Apa dipotong kamaluannya? Salah apa inya? Aku nah ikam tuntung nah ja bajalan kamana-mana mambawa saya. Ya lah. Dipotong misalnya nah ini nah. Nang tukang pamandian tuh dipotong, soalnya bajalan apa tuh di batangan pian tuh cel ja. Nah, bahimpilan ada. Ini kaya apa, nang mati kaya apa, hilang. Pas di hari kiamat, ujar Tuhan, mana ampun ikam? Oh, hilang ja. Nah, jadi seharian ulama kadada yang dapatnya. Kaya apa menyelesaikan nih? Nah, si nang pamandian tadi itu bediam, ya Allah, kaya apa nih? Kaya apa tangan ulun nih nah? Amun kada dikuburakan, buruk mayat nih, basisa kaya apa ikam kayanya? Nah, kadada nang kawa manjawabnya. Akhirnya ujar ulama, coba pang, Imam Malik belum hadir lagi. Imam Malik bin Anas kada hadir, ya mazhab Imam Malik tuh. Imam Malik kada hadir lagi, coba panggil sidin di Madinah. Panggil, guru, ada masalah guru ai, tolong pian hadir. Kanapa jar sidin? Tuh ada orang meninggal dunia, seorang perempuan meninggal dunia. Lalu tukang pamandian tadi tuh anehnya tangan sidin tajarikit. Maka jangan kada di muha, kada di situnya tajarikit. Di apa ngarannya tuh? Kalau bahasa Arabnya faraj. Kalau bahasa ikam apa? Ah, barangnya apa kah? Tajarikit situ. Jadi apa itu jar sidin? Kadada ai balum guru. Nah, dah di sini. Mana? Tunjukakan aku rumahnya di mana. Menangis pamandian. Jadi menangis saya kaya apa nih tangan ulun nih, Guru. Potong tangan kada kawa. Potong kemaluan, kasihan inya. Kamu kalau dipotong lah. Nah. Kurang anggota tubuh ya lah. Habis itu jar Imam Malik, sudah, pinggiran barataan. Aku handak bepandir lawan tukang pamandian ni nah. Wahai Pulan bin Pulan, hai Pulanah, wahai si Acil si Anu bin si Anu, ikam kada mungkin Allah Ta'ala manjarikitakan tangan ikam di situ, amun ikam kada salah. Ini pasti ikam nang salah. Pasti ikam nang salah sudah. Kada mungkin si mayit nang salah, mayitnya bediam aja dimandi, kada suah melawan lagi inya. Kawa ikam bepandiran mayit tadi beduduaan, kada. Pasti ikam bepandiran, surangan bepandir sehingga tangan ikam terjarikit di situ. Ayo, mengaku ikam, napa nang ikam pandirakan lawan sidin? Kadada, Guru ai, ulun kada mamandir apa, ulun menggusuk-gusuk-gusuk, memandi itu aja. Ujar Imam Malik, kada mungkin. Kada mungkin ikam menggusuk-gusuki tiba-tiba tajarikit di situ. Maka pas banar tajarikit di situ pulang tajarikitnya. Bila ikam kada mangaku, bila ikam kada memadahkan kesalahan ikam, biar ah ikam kaya ini sudah. Aku nah tiga malam. Mayat nah berabah, jadi jar mayat, napa ini kada balik alih tangannya nih. Aku dah handak dikuburakan, aku handak masuk surga, aku handak masuk kubur sudah. Tuh bidadari marawa tuh, bubuhan surga sudah siap sudah. Tapi kenapa nih gara-gara yang hidup nang ini tangan tajarikit di situ? Nah, Allah nang manampakakannya lah. Lalu akhirnya jar si perempuan tadi, inggih Guru ai, ulun tadi tasalah. Napa salah ikam? Ulun menuduh inya bazina. Imbah ulun menggosok-gosok sampai ke kamaluan sidin ini, ujarku, ini kemaluan sering sudah berbuat zina. Ini rancak sudah nih, rancak sudah berapa ikung kapala tiap malam masuk sini nih. Nah, jar Imam Malik, ikam berarti menuduh dan tuduhan ikam itu kada bujur. Makanya Allah hukum ikam. Jadi kaya apa ulun nih, Guru? Dah, jar sidin. Hukuman orang menuduh orang itu dipukul 80 kali. Eh, bibinian-bibinian, ambil sasapu sabuting saurang. Pukuli. Pukuli sidin nih. Tapi behitung sampai 80 kali saurang, 80 kali. Sakali saurang haja atau saikung urang tapi pukul 80 kali. Nah, urang bingung barataan. Iya ja kah? Iya, jar sidin. Pukul. Bang, pukul. Aduh, prak, prak. Baik ikam 80 kali, 50 pingsan kira-kira sudah. Lawan sasapu haduk tu pukulakan, apalagi lawan pipa. Prang. Nah, 70, 71, 72, 78, 79. Sakali lagi ja, 80. Aku rasa pacul langsung tangan tadi. Tapi bujur-bujur tangan lain itu taandak jaka-jaka itu kada. Dasar bujur tangannya. Nah, lalu urang batakbir, Allahu Akbar, jung dasar bujur Imam Malik alim banar. Kenapa yo? Tuh dapat menyelesaikan tangan nang tajarikit di kemaluan sehingga kawa tapacul. Nah, itu maksudnya apa ya? Artinya Allah handak menampakakan yang lah akibat dosa tadi. Nah, amun Tuhan kada manampakakan, ya kita misalnya badusta siang malam, alhamdulillah gigi rapat haja. Jakanya ikam sakali badusta pacul gigi sabuting, dua kali habis barataan kira-kira. Tapi Allah sayang, tapi jangan badusta tarus. Jangan katuju mambunguli urang, jangan katuju manyakiti urang. Kalau ditampakakan Tuhan, ya lah. Nah, itu. Katulahan jar bahari, wahini katulahan tu kada kalihatan, bisa ai. Katulahan itu. Nah, jadi sial hidup kita di dunia sampai akhirat. Jadi jangan sampai kita maintingakan dosa. Ini Nabi Adam, aku batilanjang. Ujar Nabi Adam, aku waktu itu bapakaian, harau sakali berbuat maksiat ditelanjangi Tuhan aku. Umat Nabi Muhammad berbuat maksiat dipakaiani Tuhan, walaupun inya batilanjang asalnya. Ini ngarannya karamat, kamuliaan. Alhamdulillah, syukur kita. Kenapa maka Tuhan sayang lawan kita yo? Karena Tuhan sayang lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu jadi kita bangga ba Nabi Muhammad. Jadi jangan kulir membaca salawat. Nah, jangan kulir kita membaca maulid. Nah, itu jangan. طالما، طالما أشكو غرامي يا نور الوجود. طالما أشكو غرامي يا نور الوجود. وأنادي يا تهامي يا مع تهامي يا معدن الجود، منيتي أقصى مرامي أحظى بالشهود، منيتي أقصى مرامي أحظى بالشهود، وأرى باب السلام يا ذاكي الجدود، وأرى باب السلام يا ذاكي الجدود، طالما يا نور الوجود، طالما الوجود، وأنادي يا تهامي يا معدن الجود، وأنادي يا معدن الجود. والثالث، إني لما عصيت فرق بيني وبين امرأتي. إني لما عصيت, aku manakala berbuat maksiat, فرق بيني, memisahkan Allah Ta'ala antaraku, وبين امرأتي, dan antara biniku. Aku ketika tamakan buah khuldi, talanggar larangan Allah, langsung tapisah dua laki bini. وأمة محمد صلى الله عليه وسلم, sedangkan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, يعصون, mereka berbuat maksiat. ولا يفرق بينهم وبين أزواجهم. Tidaklah memisahkan, tidaklah menceraikan antara mereka dan antara istri-istri mereka. Untungnya, jar Nabi Adam, aku sakali berbuat maksiat, malanggar perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, langsung terpisah dua laki bini. Jauh perpisahannya, 500 tahun terpisah. Itu umat Nabi Muhammad berbuat maksiat, kada suah tapisah dua laki bini. Kalau wai imbah misalnya, imbah berbuat maksiat, imbah minum-minuman, imbah ka karaoke, bini hilang langsung. Kada suah hilang. Bahkan bila datang, ada bini sudah di rumah. Ya lah, mun babini tuh, han. Ya lah, kan balum pang lagi. Mudahan ikam babini bungas-bungas barataan. Ini bila urang alim, bah, insya Allah gini ikam urang dapat, ikam dapat jua. Ya lah, biar hirang ha, banyak haja nang katuju, nang hirang tuh nang katuju urang. Nah, terus. Jadi aku, jar Nabi Adam, berbuat maksiat, berpisah langsung bini. Tapisah. Langsung, wah, terpisah. Antara timur dan barat, barat. Maka Nabi Adam surangan, Siti Hawa surangan. Sedangkan dalam dunia ini kada ada manusia lagi, badua tu aja. Ikam kaya apa rasaakan di pondok surangan urang bulikan? Nah, surangan. Kada ada. Bahari Ustaz pernah lagi di Pamangkih itu, garing di pondok, ya lah, di Ibnul Amin di Barabai itu, han. Jadi garing, jadi hari Jumat, jadi jar buhannya, anu, jar, ikam, anu, masjid kah kada kah? Jar pai awak. Kada jar Ustaz, aku di rumah, di kamar aja badiam. Dua pal lah, bajalan ka masjid dua pal. Kada jar aku, tinggal aja di kamar. Ya lah, tinggal lah. Hati-hatilah, jangan kaluar pada kamar, di dalam kamar aja badiam lah jar. Eh, jar aku. Bulikan urang, itulakan ka masigitan jam 11, jam 12 habis, jam 12 habis dah. Surangan nang di kamar nih. Kayaknya ada ikam, ada urang bajalan di luar kamar, ari pina barintisan, rambut panjang, ari hujan bapayung. Umai, rambut panjang. Sambil nyari hujan-hujan barintisan tu nah. Bapayung surangan nah. Aku bukah langsung ka masigit umpat jua. Langsung ka masigit. Sampai ka masigit ampih garing. Saking takutannya tadi tu nah. Batinggal di kamar surangan. Kawan Ustaz ada jua, inya kamarnya tingkat tiga, kaya kamar buhan ikam sini nih. Ka masjid kah? Kada, aku sakit kapala nah, garing aku nah. Tinggal aja lah. Diam ai urang bulikan, sakalinya di bawah ada urang kada bakapala. Jinnya, nya kan di pondok tu ada jin jua ikam, nah, mangutani haja pang nya tu. Kawan ustaz tadi langsung maluncat kada mulai tangga kada. Jalan tangga cuma gugur, duk, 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 langsung urangnya. Nah, pang malihat kada ada kapalanya di bawah nah. Bah, dusur, rrrr, langsung ka bawah sampai. Nah, tapisah dua laki bini. Nabi Adam nih lah, umat Nabi Muhammad kada. Ketika berbuat maksiat tetap aja takumpul dua laki bininya. Nah, ini kelebihan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita bersyukur lawan Allah Ta'ala. Kemudian, warabi, yang keempat. Inni asaitu fil jannah. Aku berbuat maksiat di dalam surga. Nah, tapi ini Nabi Adam haja pang lah. Nabi Adam ini jangan disalahkan. Karena memang sudah aturan Allah, ya Allah, skenario Allah Ta'ala bahwasanya dunia diciptakan tapi gasan manusia. Sedangkan manusia adanya dalam surga. Mau kada mau, kaya apa caranya supaya manusia dalam surga takaluar? Lalu, ya Allah Ta'ala aja mahandaki itu, jangan dipadahkan kene. Bah, gara-gara Nabi Adam kene kita nih, habis am kada jadi masuk surga lagi, jar. Kada, itu memang Allah mahandaki sudah. Cuma diulah Tuhan sabab. Sababnya napa ya? Nah, diandaki di dalam surga pohon. Buah nang kada boleh dimakan. Mun wahini pang ada buah khuldi dalam surga tu lah. Ujar ulama kita kadada lagi sudah. Amun tamakan ngintu pulang kemana kaluaran? Misalnya tu lah masuk surga barataan, kiamat nih, ya lah, ditiup oleh malaikat Israfil. Tung, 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 tung. Hancur alam dunia, hancur dunia ni sudah, kadada lagi sudah. Lalu kiamat. Imbah kiamat, masuk surga nang masuk surga, nang naraka masuk naraka. Mudahan kita masuk surga barataan. Lalu, ujar Tuhan, hati-hati lah ikam tamakan buah ngintu lah, jar. Kaya ini ikam kaluar pulang, jar. Kaya nang kaya ikam bahari Nabi Adam. Kamana kaluar lagi? Dunianya hancur sudah. Jadi khuldi itu kadada, kadada lagi sudah. Khuldi itu, Tuhan meulahkan sabab supaya Nabi Adam taka dunia. Nah, jadi itu bukan Nabi Adam salah. Nabi Adam kada salah. Bujur Nabi Adam, cuma kanapa ya Tuhan meulahkan sabab. Ada aja lalai. Jadi ikam, anu, misalnya lah, napa ngarannya tuh? Ulun insya Allah bajanji, Ustaz ai, ulun kada lagi tu pang maulangi. Tapi mun dasar tasalah, ada aja tuh sakali-kali tasalah pulang. Makanya napa ya? Sebaik-baik urang nang salah tu napa? Apa hadisnya napa? Manusia tu salah, maka sebaik-baiknya adalah urang nang bertaubat. Ulun janji, Ustaz ai, ulun kada lagi tu pang, ulun indah bapacaran, Ustaz ai, sakali bulik harau dua dapat pacar. Nah, kada kawa ai, misalnya kada kawa ai, tapi jangan ya, kada boleh, haram. Kada boleh itu. Mau handak kawin aja langsung kena. Nah, jadi kita nih, apa, manusia tuh tempat salah aja. Apa tuh hadisnya tuh? An-nasu mahallul khata wan nisyan. Sebaik-baik urang nang salah yaitu urang nang betaubat. Nah, jadi kita ini untungnya ada taubatnya tuh. Tasalah betaubat gitu nah. Sehingga jar Nabi Adam nih, terusakan dulu. Inni asaitu fil jannah, aku berbuat maksiat di dalam surga, fa akhrajani minha, Allah keluarkan aku daripada surga. Gara-gara tasalah, gara-gara aku tamakan, takaluar daripada surga. Allah mangaluarakan aku ka dalam dunia. Wa ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sedangkan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya'suna kharijal jannah. Mereka berbuat maksiat di luar surga, fayadkhulunaha, maka Allah masukkan mereka ke dalam surga dengan taubat. Umat Nabi Muhammad maksiat di dalam surga, harau taka surga amunnya betaubat. Nah, jadi kita untungnya nih ada taubat. Jangan sampai kita kada betaubat. Taubat tuh artinya kita kembali kepada Allah. Arti kembali itu kita kada maulangi lagi, kada lagi itu pang sudah. Nah, jadi makanya ikam hikmahnya nih lah. Ikam nih bapakaian, begamis, ya Allah, besurban, itu di antaranya adalah rem. Rem supaya jangan berbuat salah. Ikam bulik kena coba nih, bulik lah basurban bebulang, begamis pulang. Lalu tatatai lawan di higa gadis SMA, seikungnya, seikungnya SMP, kada basalawar dalam ha pulang barataan. Maksudnya tuh ka indruk handap. Kaya apa ikam? Ikam basurban, begamis. Insya Allah ikam kada wani marawa inya tadi tuh. Tapi kalau ikam baju hem, basalawar lipis, misalnya baju-baju gambar-gambar Michael Jackson macam-macam. Mulai maka ke mana, Deng? Woi. Berapa nomor HP pian, Deng? Weh. Bafoto. Wah. Bisa, tapi kalau ikam nang bagamis misalnya, nah, Allah, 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 Allah. Fa'ala, fa'ala, fa'alu, fa'alat, fa'alata, fa'alta, fa'alti. Wah, mahapal. Mahapal sakalinya sidin. Nah, terjaga. Ustaz ni lagi kamana-mana bagamis, misal kamana-mana betapih supaya menjaga itu nah. Kita ni handak jua kaya urang ya lah. Kita ni normal barataan. Ada nang kada normal ka sini? Ikam katuju kada lawan binian? Katuju. Ikam maginnya ai lagi. Kada ada yang katujunya, tapi kalau kita berpakaian sunnah, berpakaian gamis, pakaian pesantren, ingat kita, oh aku ni kada cocok baju kaya ini mengganggu binian, oh aku kada cocok tulak ka karaoke, aku kada cocok tulak nang ka mana misalnya ka diskotik macam-macam. Nah, jadi akhirnya kita, ayo ja kawan kita nah, naikan nah. Bah, aku betapih nah kada kawan, ayo ganti salawar, kada ja kita. Nah, jadi kita urang berbuat maksiat, kita kada. Kenapa yo? Malu lawan pakaian kita tadi itu. Ya lah, padahal handak kaya urang jua nah. Astagfirullah. Nah, handak aja melihat. Cuma untungnya ada pakaian kita nih. Jadi pakaian kan menolongi jua. Supan kita, apalagi betulisan Darul Ilmi jadi dalam kantong. Nah, ya, jadi kita terjaga. Bakupiah tuh bagus aja, bakupiah putih, begamis supaya kakawanan kada menawari maksiat. Tapi kalau ikam baju biasa, ya lah, tawari urang maksiat, pas aja, pas aja nah, kada ketahuan jua bakupiah kada. Nah, dus, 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 ya, bajugitan misalnya. Urang karaoke tulak, urang nang apa ngarannya nih, menjablay tulak jua menjablay misalnya. Kada bagamis, tapi ada bagamis jadi imam ha pulang. Allahu Akbar aja. Bila subuh jadi imam, bila malamnya jadi hantu. Nah, jadi jagai ya, jagai kita. Nah, jadi ditampakakan kena ikam bulik ka rumah kena tuh ikam tuh membahagiakan orang tua. Ya lah, supaya mama ikam di rumah tuh kada merasa rugi maungkusi ikam sini 400, dikirimi 500. Ustaz yakin ikam ni paling sedikit sejuta dibari, 600 bayar, 400 belanja. Ya, nah, ketika ikam datang ke rumah, salaman wan mama, kemudian bujur-bujur di rumah membantu kuitan, mailangi paman, mailangi acil, mailangi acilan mana kah? Misalnya, nah, silaturahim niatnya, ya lah, membantu orang tua, tampulu di kampung, tampulu bulik misalnya, silaturahim bujur-bujur, insya Allah mama kita bangga aja. Pas ada yasinan di kampung, tulak ikam jua. Nah, tampulu ikam datang kan memimpin yasin lah, insya Allah. Nah, bisa aja mimpin yasin di sini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yasin, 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 Yasin. Sampai turjaon maksudnya. Nah, jadi ikam kita di sini lah, buhannya lah. Ini Ustaz merasa Ustaz pernah di Pamangkih, pernah di mana-mana bisa sakulah melihat urang tuh. Kita di sini nih nang kada ada di lain tuh latihannya santri. Ikam mimpin tahlil. Ya lah, membaca ratib-ratib ikam. Jadi imam maghrib ustad, jadi imam isya ikam sudah. Zuhur ikam jadi imam. Santri jadi ikam itu terlatih. Kifayah bisa sudah. Mimpin tahlilan bisa, napa lagi nang muhadarah bisa. Jadi bila ikam keluar kena itu pernah disuruh urang kena. Doa salamat pian ya. Amin amin Allahumma salamatan fid din. Salamat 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 di barataan. Bisa aja doa salamat sudah. Doa arwah bisa. Doa haul bisa. Mimpin sami kifayah, Allah, soalnya lima takbir labihanan sebuting. Allahumma firlah, Allahumma ja'alna, Allahumma la tahrimna. Allahu Akbar ja. Allah, nah, sebutingnya apa nih? Lima labihanan sebuting. Nah, kada apa-apa ya Allah, kada sengaja aja tuh. Nah, jadi nah, latihannya tuh ya di sini pang sudah. Kayaknya insya Allah bila sudah keluar tuh bermanfaat barataan ilmu. Nah, jadi itu luar biasa tuh lah. Jadi manfaatakan. Kita ni senang banar, syukur banar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi ya tadi alhamdulillah sudah. Kemudian terus wa an Abi Hurairah tuh lah, mun ada wa an Abu ganti wa an Abi Hurairah radhiyallahu an. Kan an, an tuh huruf jar lah, kada mungkin wa an Abu. Wa an Abi. Nah, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala. Ini terakhir, habis ini kita kada pengajian lagi. Nyata ai liburan. Amun malam Rabu saat ke sini pulang kadadaan urangnya ikam. Nah, bulikan kalau sudah malam Rabu tuh. Bulik kada nah? Handak kada bulikan? Awak ikam aja di pondok nih, roh ikam sudah di rumah masing-masing sudah. Ada nang mahayal rumah, ada mahayal napa ngarannya, macam-macam aja. Dimanfaatakan. Jangan ba-HP haja, ba-WA-an. Betiktokan kena, satu ah, teng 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 ya, betiktokan kena, bejugit surangan. Nah, imbah sudah hanyar belum sampai ke rumah aktif am sudah. Sinyal aktif sudah, preng ya. Nah, saya melihatnya nah, maksudnya ngontrol kena di HP. Aktif. Nah, itu di rumah ya lah, niatakan silaturahim ya lah. Inna awwala man yud'a, inna awwala man yud'a yaumal qiyamah Nuhun alaihissalam wa ummatuhu. Sesungguhnya awal-awal orang yang dipanggil di hari kiamat Nuh, yaitu Nabi Nuh. Nabi Nuh wa ummatuhu, dan umatnya. Jadi nang pamulaan dipanggil oleh Allah, dipanggil maksudnya disidang oleh Allah itu Nabi Nuh. Karena Nabi Nuh ini termasuk nabi nang pamulaan. Nabi awal-awal nabi, Nabi Nuh, Nabi Adam, nabi dan rasul maksudnya. Tsumma yuqalu lahu, kemudian dikatakan orang kepada Nabi Nuh, "Hal ballaghta ma arsalta bih?" Apakah engkau sudah menyampaikan apa yang aku suruh? Hal ballaghta. Hal, apa ti hal tah? Apakah? Ballaghta, engkau sampaikan, ma arsalta bih, apa yang aku perintahkan kepada, apa yang aku suruh kepada engkau? Fayaqulu na'am. Iya, inggih, sudah ulun sampaiakan. Summa yuqalu liqaumihi, kemudian dikatakan kepada kaum Nabi Nuh, "Hal balagakum Nuhun risalatallah?" Apakah menyampaikan kepada kamu oleh Nabi Nuh akan risalah Allah? Sudahkah Nabi Nuh memadahi buhan ikam? Hei kaum Nabi Nuh. Jadi ujar fayaqulun, la, apa ti la tuh? Tidak, kada. Wallah, demi Allah. Kan bubungulannya buhan Nabi Nuh ni lah, umatnya nih. Kada, demi Allah pulang, besumpah, sudah salah besumpah pulang. Wala in kunta arsalta ilaina rasulan, seandainya pian mengirim kepada kami seorang rasul, lanattabi'a ayatika, pasti kami akan mengikut akan ayat-ayat engkau, pasti kami umpati apa nang dikirim pian tu. Wa nakuna minal mu'minin, dan kami jadi orang nang beriman. Fama balagana, maka ia tidak menyampaikan apa yang engkau perintahkan kepada kami. Fama balagana ma amarta bihi, maka tidaklah menyampaikan ia kepada kami apa yang engkau suruh dengannya. Mana ada Nabi Nuh berceramah, mana ada Nabi Nuh menyampaiakan. Uma kasihannya Nabi Nuh, umatnya sampai ke hari kiamat mendustaakan. Iyalah, Nabi Nuh ini berapa umur sidin? 1000 tahun. Puas hidup. Umur 50 tahun jadi nabi, sampai 950 tahun, tambah 50, 1000 tahun. Kada sabar jua Nabi Nuh. Bila tulak ceramah di apa ngarannya nih? Nih dikamihi urang jalan sidin tuh. Dikamihi, ya ada umat Nabi Nuh yang kita kisah minggu tadi tuh, umat Nabi Nuh nih, Iwaj ibni Unuk ngarannya. Ini bila inya bakamih banjir sakampungan. Brrr, bakamih banjir. Nah, 950 tahun dapat anak buah 80 aja, 40 laki-laki, 40 perempuan. Berapa tahun saikung dapat anak buah? Ustaz, mun ada pengajian saikung, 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 orangnya 1000, misalnya saikung aja, ampihan ya pengajian lagi sudah. Malapahi aja, urang kada hindak ya lah. Nah, mun ikam pang kaya apa kena, ikam bulik ka rumah ya lagi nah, mulai membuka pengajian. Sakalinya urangnya bedua, ya ikam pengajian sebagaimana biasa, mung bulikan urang. Ada nang kada bulik, bedua aja duduk bersandar, saikungnya mangantuk. Isuknya pengajian, minggu kena pengajian pulang lah ikam nah. Pengajian pulang. Ujar nang sebagian guru kita, mun kita ikhlas, biar badua tetap ai dilajari, biar saikung tetap maajar. Amun kadada urangnya pang, tetap ai maajar jua. Siap lah ikam lah. Sudah baampar, sudah siap. Soalnya kadada yang datangnya. Al-Fatihah aja ikam. Auzubillah, jadi, oh. Kadada urangnya. Amun jar urang sabalah, nah bungulan gurunya jar. Tapi jar urang sebagian ulama kita, amun sudah niat maajar kada boleh berdusta, ikam tulak maajarnya. Anu hujan ya tetap ai tarus sampaiakan tu pang. Tapi amun kita berpedoman kepada hadis, malajari urang nang kada hakun dilajari itu seperti kita mangalungi anjing lawan amas. Anjing bakalung amas, bungas lah? Kada bungas. Anjing urangnya sudah kada bungas misalnya kalungi pulang. Membuang ilmu maksudnya. Mun guru kami, mun Syekh Nuruddin jar sidin, mun kada hakun dilajari, kada usah dilajari. Urang tu dilajari, hanya guringan, kada usah belajaran jar sidin. Makanya sidin ti kan bila nang pengajian tu lah bahari tu, maju, maju, maju jar sidin, maju baparak, baparak. Kada hakun baparakan. Cil, ayo maju, maju. Wallahu a'lam bishawab. Brr, bikin sudah. Kada hakun dilajari jar sidin. Nah, itu. Tapi mun kita, ya dilajari ya doyan, ya. Tapi jangan bapandiran. Nah, anak buahnya bapandiran, saikungnya barokoan. Ikam pengajian, "Assalamualaikum," tus, dia barokok. Kemudian saikungnya bahunjur, saikungnya minuman, susurung, basusurung, basusurung. Ikam pengajian, ikam basusurung, habis nasinya. Ikam belum makan lagi. Ikam ceramah, urang makanan. Kada usah ceramah ikam kaya itu, cuma membuang ilmu ngarannya. Ya, nah, jaga jua nih kita harga diri kita nih. Jangan misalnya urang bapandiran, urang makanan, ikam, "Assalamualaikum, bapak-bapak, ibu." "Nggih, tarusakan guru, minum lagi lah. Mana minum, minuman?" Ya, amin. "Jadi ibu ai, jadi pak ai, pak, makanan pala?" "Inggih, silakan," jar ikam. Bah, bungulan ngarannya nang kaya itu tuh. Saya bila diundang urang di hotel misalnya lah, kadang-kadang tuh ada pernah bulan puasa, buka puasa. "Guru, pian guru jam 5 sudah datang, kita acara buka puasa." Jam 5 kita datang. Kadada urangnya lagi jam 5 tuh. Mahadangi guru. Nah, sudah mahadangi jam setengah 6 belum datangan jua. Pabila aku caramah nih, jaku nih. Jam 6 kurang saparapat datangan. Imbah datangan, nasi sudah siap sudah. Iyalah, setengah 6 lewat saparapat, berapa jam lagi berbuka puasa? Kada salah sejam lagi. Acara selanjutnya, sebelum ceramah agama, kita dengarkan musik-musik dulu, jar. Nah, jaku. Ulun minta izin, ulun badahulu, jaku. Bulik lagi sudah. Ada ceramah apa yang dosa gin, jaku. Membuang ilmu ngarannya. Sakali kita, "Assalamualaikum," ya sampai sudah buka puasa. Hah? Hanya "Assalamualaikum," sudah guru, sampai dah buka puasa aja. Wah. Nah, itu kada baharga ikam, jangan hakun gitu kan. Handak menyuruh, siapakan waktu. Ya lah. Jangan sampai pian guru asal ada ceramah, jangan lawas-lawas lah. Jangan lebih pada 5 menit. Kalau perlu 4 menit aja, asal bapandir aja pian. Paraya. Ilmu ni mahal harganya, ya kalo. Ikam mengaji mulai Tenggarong, mulai Samarinda, mulai Pangkalan Bun tulak ka sini. Sakalinya urang kada menghargai, mulai Tamban datang jua ka sini, ya Allah. Nah, jangan kita. Ilmu itu mahal, ya Allah, ilmu itu lah larang. Bila urang kada hakun, kada hakun belajar, kada usah. Nah, itu. Jadi, nih, Nabi Nuh, sudah kusampaiakan, dusta jar buhannya, kada. Jakanya ada kami umpat tambah iman. Qala, dikit lagi. Faqala li Nuhin, ujar Tuhan. Faqala li Nuhin, inna haula'i yaz'amuna annaka, inna haula'i, sesungguhnya mereka, yaz'amun, menyangka, annaka, engkau, lam tuballighum, ikam kada menyampaiakan, ikam kada menyampaiakan, wahai Nabi Nuh, kepada mereka. Fahal laka alaihim syahidun, ikam ada baisi saksi kah? Adakah bagi engkau atas mereka saksi? Adakah ikam saksi baisi? Naam, jar Nabi Nuh. Fayuqalu man hum? Siapa mereka? Hum ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Saksiku, saksiku kena, jar Nabi Nuh, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayud'auna, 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 maka dipanggillah mereka. Fayus'alun, ditakuni, bujurkah Nabi Nuh sudah menyampaiakan? Fayaquluna, na'am. Napa ti na'am? Inggih. Nasyhadu, kami bersaksi, anna Nuhan alaihissalam, Nabi Nuh, qad balagha qaumahu, sudah menyampaikan kepada kaumnya. Fayaqulu qaumu Nuh, maka ujar kaum Nabi Nuh, kaifa tasyhadun alaina? Bagaimana kalian menjadi saksi atas kami? Wa nahnu awwalul umam. Kami adalah awwalul umam. Napa artinya? Awal-awal umat, wa antum akhirul umam. Ikam nang terakhir, kaya apa tahu? Ikam tadudi, kami lawas sudah terjadi. Fayaquluna nasyhadu annallah, kami bersaksi bahwasanya Allah Ta'ala ba'asa ilaina rasulan, mengutus kepada kami seorang rasul, wa anzala alaihil kitab, dan menurunkan atas kami kitab, wa kana fima unzila, dan adalah sesuatu nang diturunkan atasnya, khabarukum, ada kisah-kisah ikam. Di dalam Quran tuh ada kisah Nabi Adam, kisah Nabi Nuh, Nabi Saleh, Nabi Ibrahim, Nabi Lut, semua nabi-nabi ada kisah, ya lah. Jadi kita tahu kisah nabi-nabi, bukan hanya kisah nabi-nabi aja, kisah hari kiamat kan sudah ada, surga kaya ini, kaya ini, neraka orang-orang ini sudah ada dalam Quran sudah. Jadi bingung umat bahari itu tahu, kenapa, di mana tahu? Dalam Quran. Nah, kita ini jadi itu alhamdulillah kita ini jadi saksi umat Nabi Nuh alaihi salatu wassalam. Maka mudah-mudahan kita barataan husnul khatimah. Mati beriman, tetap menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kita diakui bujur oleh Nabi Muhammad sallallahu sebagai umatnya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Jadi pesan Ustaz ini untuk umum barataan ya kah, jadi jaga nih kina hari, mungkin hari Kamis sudah bagi rapot ya di kelas masing-masing, kemudian hari Jumat, Sabtu kabura maktan nih kan, bubar itu maksudnya, bulik ke rumah, nah, babaju bujur-bujur, kemudian pulang apa ngarannya sampai ke rumah babacaan ya kalo nih, dibawa kitab lah sabuting dua buting mambawa, barang kaya napa kah dibawa supaya tandanya ikam tu napa ngarannya anak pondokan. Kemudian sampai ke rumah, niatakan ke rumah handak menyenangkan orang tua. Mudahan mama abah ikam sehat di rumah barataan. Niatakan membantu orang tua tampulu. Nah, ya bamanja-manja lah. Ya boleh aja kita napa ngarannya handak ke mana kah, diatur waktu bujur-bujur. Hari Sabtu sampai di rumah Ahad misalnya, hari Ahad aku ini, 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 hari Senin ini, supaya kini kan berasa beberkah libur tadi. Tapi amun ikam micik HP, ba-WA, ba-TikTokan aja, siang malam, siang malam ganti HP, kemudian pulang baterainya habis, cas pulang sampai listrik belarang di rumah ikam. Jadi jar mama ikam, bungul ikam nih. Bulik ke rumah, sembahyang kada. Sembahyang kada tuh, orang pengajian kada hadir macam-macam, jangan gitu. Jadi banggakan orang tua. Jangan sampai bapikir rugi ulun guru ai nyakulahakan anak ulun di pondok tuh, kada bisa apa-apa jua, jangan gitu. Jadi ikam bujur-bujur ya, niatakan silaturahim lawan nini, lawan acil, lawan kai barataan, atau lawan kakawanan nang sakulah di SMP misalnya, sakali-kali kumpulan bamasakan kah misalnya. Jangan jua dika sombong imbah sakulah pondok pesantren kada lagi mahirani kakawanan di kampung. Yalah, kakawanan nang, "Din," jar, "maaf, situ kada sakulah pondok, lain kawan sorang," jar. Weh. Apang imbah sakulah pondok basombong, jangan, ilangi mereka tadi. Kena ada nang bubuhan bibinian kawan ikam sakelas bahari, "Anu Amin, singgah sini mancukan," jar. Yalah, dirawa-rawai kakawanan, diilangi imbah sudah tuntung, yalah, mun sudah kubur abah meninggal dunia, nah ilangi kubur kai. Nah, napa macam-macam ai, nyatakan silaturahim. Nah, mudah-mudahan ikam barataan libur kena bujur-bujur bermanfaat, ya Allah, sehat barataan, jaga martabat nama pondok kita. Jangan sampai ikam bulik ke rumah, nah, sakalinya anak urang betianan dua ikung. Ada nang mahantam misalnya, nah kada tahan, jangan, ya, jangan. Nah, jadi jangan. Jadi mudah-mudahan jadi anak soleh barataan ya. Mudahan barataan jadi anak orang-orang alim nang membanggakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan mama abah kita di rumah sehat, parazakian, ading ikam, kakak ikam barataan mudah-mudahan sehat barataan, guru-guru kita barataan nang hidupnya barataan mudahan sehat walafiat, parazakian nang sudah meninggal dunia mudah-mudahan dapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, bila ikam baamal di kampung, niatakan gasan guru-guru yang sudah meninggal dunia, mudahan mereka dapat rahmat Allah taala. Dan kita berdoa sekali lagi, mudah-mudahan ilmu kita bermanfaat dunia wal akhirah. Amin. Amin ya rabbal alamin. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع الكرم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا.